Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura, tadwilt Micro Ouvert i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata, 23 yulyu 2024, s lferḥ d ameqqran d-uɣaleɣ ɣur-wen, mbeɛd imi acḥal ayakini nɣab kra di le réseau-yaki-nneɣ, ur d-nexdim ara les directs, xas nettawi-d i tikkelt ar tayeḍ akkagi kra isallen. Armi d ass-akini nwala belli quand même tebda tettbuji lḥala di terbaɛt n la JSK, di le football en général. Donc, ɣef wayakini, nenna-yas ilaq ad d-nawi un point de situation au moins ɣef le recrutement, le mercato, wanda yessaweḍ di la JSK, ad d-nawi akkit ɣef donc le mercato, ad nwali akkit d acu i d-yellan jusqu'à présent di terbaɛt n la JSK. Bien sûr, ad nebdu kan s la météo. Akken teẓram, iḥma lḥal ussan-akini daki ɣur-neɣ. Iḥma lḥal, même ass-akini, iḥma lḥal, niqal iṣbeḥ-it, ibuḥra lḥal. Taggara, yeqqel-d lḥamu ɣer akken tenmulef, même deg yiḍ-agi yezmer lḥal ad yeḥmu lḥal. Donc, voilà, ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK, tteffɣen-d isallen s wudem unṣib di terbaɛt n la JSK, i d-yeqqaren akkenni tarbaɛt trekruti-d sebɛa yemyuraren, u tserreḥ i tmanya yemyuraren. Voilà, bien sûr, wid i d-tewwi ur ttwassnen ara mliḥ, ttwassnen ara mliḥ, mais quand même qqaren d lɛali-ten imahat. Donc, d acu ad d-nini, les recrutements, ils sont pas emballants, akken qqaren, emballants s trumit, c'est-à-dire ur ttcuffun ara mliḥ di lufa, mais quand même, c'est des joueurs, ncallah, imahat ad terbeḥ fell-asen la JSK, puisque imḍebbren i ten-id-yewwin teklen fell-asen ad xedmen kra yid-sen deg useggas-akini i d-iteddun, la saison-akini i d-iteddun. Donc, d acu ara d-nini, wid iruḥen, bien sûr, c'est le cœur lourd, xas akini d nutni ay iruḥen, nekkni ad neqqim, mais quand même, c'est triste imi ara twaliḍ kra n les joueurs ad ruḥen, akken bɣun ilin, c'est triste, ten-twaliḍ acḥal ayakini, acḥal iseggasen ayakini tura, llan di la JSK, taggara ad ruḥen, c'est attristant, akken qqaren, yella cwiya n leḥzen quand même fell-asen, axaṭer akken bɣun ilin, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad uqmen, bac ad srebḥen la JSK u ad rebḥen yes, mais Allah ɣaleb, ur ssawḍen ara ad fken udem isi imahat ad qqimen u ad kemmlen. Donc, ad d-nawi yiwet yiwet, anwa akkit i d-tewwi la JSK, anwa i iruḥen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad ten-id-nawi yiwen yiwen, akken d-wwḍen, akken d-msawaḍen ɣer la JSK, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ihi akka, amezwaru, amyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt n la JSK, akken teẓram, d Gaya Merbaḥ. Donc, c'est un gardien de but, donc i d-tewwi, ilul 22 yulyu 1994. Aṭas n trebbuyaɛ ideg i d-iɛedda, yebda Yennaḥ, CRB, Raja, Raja yeqqel-d ɣer l'USMA, umbeɛd iruḥ ɣer Littiḥad Tanger, umbeɛd syenna yeqqel ɣer Raja, Raja ɣer Littiḥad Tanger, umbeɛd tura iruḥ-d ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, qqaren c'est un très bon gardien. Voilà, Il faut lui faire confiance, akken teẓram, asmi d-yewweḍ Dduxa, aṭas i iheddren fell-as, diri-t, et cetera, meqqer, et cetera. Taggara asmi iruḥ, aṭas i yendemmen fell-as. Donc, ad s-nini bonne chance, bien sûr, i Gaya Merbaḥ, i d-tettwalim akka dakini, tteswira-ines, donc, d wakini i d-recruti d amezwaru terbaɛt n la JSK, Gaya Merbaḥ. Umbeɛd, bien sûr, rnan-d wiyaḍ, ad nkemmel ar wayeḍ i d-tewwi terbaɛt n la JSK, tewwi-d Muḥemmed Amin Madani, c'est un défenseur central, c'est un défenseur central, Muḥemmed Amin Madani, i d-tettwalim akka dakini, défenseur central, yesɛa 32 iseggasen di leɛmer-is, mi qqaren-ak ça va, yesɛa la consistance bac ad yexdem lxedma-s. Yestenya i 3 snin, yerza-d di CSC. Yurar aṭas d Magra, Magra CSC, CSC ar JSK, voilà, donc, c'est un autre joueur i d-tewwi i tikkelt nniḍen terbaɛt n la JSK di CSC. Donc, wakini Muḥemmed Amin Madani d amyurar wis sin i d-recruti aseggas-akini terbaɛt n la JSK. Sin ɣer-s, trecruti-d la JSK Ayman Abdelaziz Lḥemri, donc, surfet-iyi kan, donc c'est un défenseur central, hein, akken s-d-nenna, Muḥemmed Amin Madani, c'est un défenseur central. Donc, yesɛa 32 iseggasen. Sin ɣer-s, nniɣ-awen, tewwi-d la JSK amyurar akini, Lḥemri Ayman Abdelaziz, yesɛa 28 iseggasen di leɛmer-is, ula d netta yestenya 3 snin, yurar aṭas n trebbuyaɛ i yurar, i Mascara, Mascara ar Ṣṣawra, Ṣṣawra ar Sṭif, Sṭif, neɣ la JS Ṣṣawra ar Sṭif, umbeɛd Sṭif yuɣal ar JS Ṣṣawra, umbeɛd taggara atan tewwi-t-id terbaɛt n la JSK ar dakini, wakini c'est un attaquant normalement, c'est un ailier gauche. C'est un ailier gauche, tuḥwaǧ akka la JSK, un ailier gauche, ici ara turar aseggas akini. C'est un attaquant, donc, d lɛali. C'est le premier attaquant i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Sin ɣer-s, tewwi-d yiwen umyurar afriqi, c'est un Malien, d waki d-tettwalim, Kanouté Sadio, yesɛa 27 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Bamako, yestenya ɛamayen n la JSK, c'est un milieu central, c'est un ancien international, donc c'est un milieu central. Yurar surtout di Stade Malien, i Ahli Benghazi, u tarbaɛt taneggarut i yurar i Simba n la Tanzanie, dinna ad yili, dinna i t-yessen Ben Chixa, asleɣmay n la JSK, d ay t-recommandé bac ad t-id-awin, axaṭer iwala-t d amyurar lɛali. Donc, voilà, wigi les premiers recrutements i texdem la JSK. Ass-akini txebber-d belli terna-d imyuraren nniḍen. Donc, akka dihin rebɛa imyuraren. Terna-d ass-akini, amek i s-qqaren, donc Mohamed Rida Hamidi i d-tettwalim akka dakini, c'est un arrière droit, aṭas les défenseurs i d-tewwi la JSK, hein. Jusqu'à présent, d les défenseurs i s waṭas, u les attaquants. Yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is, tewwi-t-id la JSK di le Paradou. Paradou i t-id-tewwi, donc, Hamidi. Qqaren-ak d amyurar lɛali, imahat ad yexdem un très bon rôle. Ma cfam kan yiwen, iɛedda yiwen umyurar, tewwi-t-id la JSK di le Paradou, Ben Khalifa, asmi i iruḥ ar l'USMA, aṭas i ɣeẓẓan iḍudan-nsen, asmi yella i la JSK ttkritikint, asmi iruḥ ar l'USMA, yeqqel c'est un très bon joueur, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ, atan tura ur d-yettbin ara mliḥ yisem-is, mais quand même, akkagi. Donc il faut lui faire confiance i Mohamed Rida Hamidi, un arrière droit, donc yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is. Sin ɣer-s annonce-in-d ass-akini diɣenni belli tarbaɛt n la JSK tewwi-d Yidir Muqeddem. Yidir Muqeddem, d waki d-tettwalim dagi. C'est un défenseur diɣenni central, yesɛa 30 iseggasen, donc yella yurar i Boufarik, CSC, CSC à la JS Saoura, à l'RC Larbaa, umbeɛd la JS Saoura, yuɣal à la JS Saoura. Syenna iruḥ ar le PAC, di le PAC Paradou, atan rnan-t-id ar dakini ɣer la JSK. Donc yesɛa 30 iseggasen di leɛmer-is. Donc yesɛa une expérience, normalement, bac ad d-yawi kra n wejdid ar terbaɛt n la JSK. Amyurar aneggaru i d-recruti la JSK, i t-id-annonci ass-akini, donc d Lounes Ɛeǧǧuṭ, lḥaqiqa c'est un U21. Ilul 2002, donc yesɛa tura akka 22 ans, 22 iseggasen di leɛmer-is. Waki, c'est un avant-centre. C'est un avant-centre, donc wwin-t-id di, yella déjà i la JSK, iruḥ ar CRB, tura i CRB, yuɣal-d ɣer la JSK. Asmi iruḥ ar CRB, yetturar les U21, tura yuɣal-d ar dakini ɣer la JSK, yuɣal-d ɣer le club-ines amezwaru. Voilà, nettmenni-asen akk i twelkini i d-recruti. Donc, sebɛa les recrutements jusqu'à présent i d-texdem la JSK. Akka tettwalim, les défenseurs, le milieu, yesɛa aṭas, les attaquants, ḥaca yiwen, les ailiers, akkagi un ailier, ailier droit. Donc mazal le mercato n la JSK, ur ẓriɣ ara ma ad serrḥen i wiyiḍ bac ad dégagin imekwan di licence bac ad recrutin wiyiḍ. Mais jusqu'à présent, les recrutements i texdem la JSK, nekkini ur yi-sxelɛen ara, pour dire s teqbaylit, c'est-à-dire c'est pas de grands noms, c'est pas de grands joueurs yettwassnen akkagi, même les clubs i ɣur d-ruḥen, c'est pas de grands clubs i zemren ad as-tiniḍ ma tturaren déjà dinna, ma mačči ula le banc de touche. Donc c'est, mais d acu, yezmer lḥal ad d-awḍen ar dakini, ma ara xedmen tarbaɛt, yezmer lḥal ad xedmen kac ḥaǧa lɛali. Voilà, tura wid umi tserreḥ, bien sûr, tarbaɛt n la JSK, les résiliations, bien sûr, dakini tettwalim-d le staff technique n la JSK tura, ɣef uqerruy-is Ɛebdelḥaq Ben Chixa, l'entraîneur en chef, sin imɛawnen, Farid Zemmiti, Mohamed Lasset. Mohamed Lasset yella déjà la JSK, asmi yella Bouzidi dakini, yuɣal-d, iruḥ, yuɣal-d. Donc c'est des entraîneurs adjoints. Farid Belmellat, c'est un entraîneur des gardiens de but, et Kamel Boudjnan, préparateur physique. D waki le staff technique officiel n terbaɛt n la JSK. Tettwalim-d la photo ar deffir akini inu, c'est le premier entraînement i texdem terbaɛt n la JSK di le terrain d'entraînement n stade Ḥusin Ayt Ḥmed, mačči daxel n unnar n le stade akk-ya, i le terrain-nni d'accompagnement i xedmen d lɛali, winna, tous les entraînements, d winna de toute façon, ur zmiren ara ad xedmen les entraînements sur le terrain akk-ya, winna c'est pour la compétition, ad xedmen de temps à autre akkagi, mais c'est surtout le terrain d'entraînement, dinna ara xedmen les entraînements-nsen, axaṭer il faut préserver la pelouse, le terrain-nni, et pour les grandes occasions, les compétitions, et cetera. Donc, voilà, d tagi d tteswira tamezwarut i sen-id-ṭṭfen dinna yimyuraren n la JSK, imi tura dayen atna ttqerriben bac ad uraren imahat la compétition dinna deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, di temdint, rrif n temdint n Tizi Wezzu. Tura ad nuɣal ar wid imi tserreḥ terbaɛt n la JSK. Bien sûr, amezwaru, akken teẓram, d Cemseddin Raḥmani, netta i fesxen leɛqed-is i 30 juin, d amezwaru i iruḥen di la JSK. Voilà, ur yeqqim ara aṭas di la JSK. Yewweḍ-d niqal yessefraḥ tarbaɛt n la JSK s leqdic-ines. Taggara akken iɣelli, yettblisi, yettblisi, yiwen ubrid yeblisi, yeqqim aṭas n wagguren ur yurar ara. Donc la JSK tdisidi-d ad tefsex leɛqed-ines. Donc Raḥmani d ayen iruḥ, atan yufa-d amkan ad yurar di Lmuludya n Wehran, tewwi-t Lmuludya n Wehran. Ussan-agi kan, donc ass n 18 juillet-akini, txebber-d la JSK belli trésilier le contrat n Mouaki Dadi Lḥusin, quand même un bon joueur, d acu tineggura-yakini ur yurar ara mliḥ. Donc résiliation du contrat n Mouaki Dadi Lḥusin akked Muḥemmed Rida Boumechra à l'amiable, msefhamen tarbaɛt n la JSK, d la direction n la JSK. Donc atnad dayen ruḥen di l'effectif n la JSK, sin imyuraren akini. Ass-akini xebbren diɣenni belli iḍelli neɣ sdiḍelli, xebbren diɣenni belli, xebbren diɣenni notre, la résiliation akini, ad nebdu s Badreddin Souyad, donc le 21 juillet, c'est-à-dire sdiḍelli, irésilier le contrat-ines, u ass-akini Oussama Guettal diɣenni irésilier le contrat-ines di terbaɛt n la JSK. Voilà, donc dommage quand même, Souyad iɛedda, c'est un capitaine, acḥal n wagguren, mais akken qqaren, ifuk uɣrum di la JSK, ad iruḥ ar wanda nniḍen, nettmenni-as ad yerbeḥ anda nniḍen. Acu ad d-nini, d acu nniɣ, c'est un peu triste imi ara twaliḍ les jeunes akini uzzlen, xedmen leqdic i la JSK, nneɛtaben. D acu, la réussite ur telli ara di tama-nsen, acuɣef? Axaṭer tella de l'instabilité, tura ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Ass-agi diɣenni txebber-d la JSK tlata les résiliations, ass-akini, ttikini, wi k-id-tettwalim. Donc, tanonsi-d ass-akini terbaɛt n la JSK belli fesxen leɛqed n Fayq Ɛemran, d amezwaru akini ar tama ɣelṭa, ar tama, donc à gauche, à gauche, ay, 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 surfet-iyi, ilaq ad, à gauche, surfet-iyi, gauche. Voilà. Donc Fayq Ɛemran, tama tazelmaḍt i d-tettwalim akka dakini. Donc Fuad Zegraḍ i tlemmast akked Rafiq Mendes, Mendes neɣ Mendes, di tama talfust, ula d nutni ass-akini, donc fesxen leɛqed-nsen di la JSK. Voilà, donc le mercato ar wanda yessaweḍ pour le moment. Tmanya les résiliations, sebɛa les recrutements i texdem la JSK. Les résiliations, c'est triste, yeɛni nekkini personnellement ɣaḍen-iyi warrac-akini, Ttmenniɣ-asen ncallah ad rebḥen. Quand même, c'est des joueurs, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu njuj-iten, ma ssnen ad uraren neɣ xaṭi, ur ẓriɣ d acu, imi ahat les circonstances kan i ten-yeǧǧan ur fazen ara di la JSK, mais yezmer lḥal anda nniḍen ad d-binen fazen. D ayen i sen-nettmenni. Les circonstances, twalam l'instabilité des entraîneurs, l'instabilité des directions, l'instabilité diɣenni, le climat général, les supporters exigeants di la JSK, ayakini akkit yernu, bien sûr, i winat, yernu asefsed n wurar n les joueurs, axaṭer ttḥussun, wid-nni ttḥussun s yir lḥala ma tella, mačči d ayen bɣan, mačči d ayen bɣan akka, mi ara ruḥen akkagi, tmanya les joueurs, quand même, nwulef-iten, surtout mi ara d-nadder Souyad, mi ara d-nadder Dadi Mwaki, mi ara d-nadder Boumechra, quand même, c'est des joueurs xedmen lwaǧeb-nsen. D acu, ruḥen tura balak wid ara d-awin ad xedmen xir. Voilà, diɣenni tura mi d-yewweḍ Ben Chixa, imi ahat ad yexdem une bonne équipe, balak ad d-yawi une formule amek ara yessurar imyuraren bac ad uɣalen ad xedmen ayen lɛali. Donc, voilà, nekkini wwiɣ-d déjà awal ɣef le recrutement n la JSK, acu ɣef ur ifaz ara. Parce que il faut le reconnaître, ur ifaz ara. Il y a un recrutement, il est respectable, mais ur ifaz ara, axaṭer ulac des joueurs akka ifazen mliḥ, anda ad s-tiniḍ imahat ad tebnu la JSK yes-sen ayen tarbaɛt ar zdat. Non, icba-d Rebbi tikkelt nniḍen, d aseyyi ara tseyyi kra n les joueurs akken wwi, imahat ad xedmen yes-sen une bonne équipe, umbeɛd tura, c'est le travail, le travail akken qqaren, ara d-ibin. Acu ɣef imyuraren lɛali ur tessaweḍ ara ten-id-tawi la JSK, les gens se posent la question, pourtant, imi ara testeqsiḍ lwaqeɛ d acu-t, ad d-tafeḍ belli llant leḥwayeǧ ttbinent-d am yiṭij. Tamezwarut, imyuraren ḥemmlen ad ruḥen ar trebbuyaɛ lɛali. Zik, JSK d lɛali-tt zik, mi tura ur tfaz ara. Acuɣef? Tella l'instabilité les joueurs, l'instabilité du staff technique, l'instabilité de la direction, les supporters bḍan gar-asen. Donc, ayakini akkit yettaǧǧa imyuraren lɛali ad kukrun ad d-ruḥen ar terbaɛt n la JSK. Mi ara win l'instabilité, la qualité, lɛalaqat gar les supporters akked d imyuraren, c'est un problème. C'est pour ça, sini, ur ẓriɣ ara ma ɣ-d-slen imahat imḍebbren n la JSK, ilaq ad txeẓrem, ilaq ad xeẓren ar zdat, bac ad d-rren lɛalaqa lɛali gar les supporters akked les supporters akked les joueurs, amek ilaq ad d-afen ttawil, amek ara yili le contact yid-sen, ad ttemlilin yid-sen, ilaq ad ttorganizin de temps à autre akkagi, un travail de communication gar les joueurs, le staff akked les supporters, surtout wid iḥemmlen ad tebɛen mliḥ tarbaɛt, bac kan ur d-yettili ara yir awal gar les supporters akked les joueurs, akken ad ten-ttenkurajin, ad mefhamen, ad ttemsefhamen, de telle façon ad yili un climat serein. Axaṭer ma ulac le climat serein, awi-d win k-iɛeǧben. Ma yella un climat serein, les supporters, ma yella di l'entraînement, il y a pas un climat serein, ur tezmireḍ ara diɣenni ad as-tiniḍ ad neǧḥeɣ. Il faut une conviction, une très bonne conviction. Tura iruḥ-d Ben Chixa, à première vue, yettbin-d yesɛa l'expérience, et cetera. Mais est-ce qu'il est autoritaire? Être autoritaire, c'est pas bon. Il faut être, ilaq la conviction, surtout les joueurs. Les joueurs, kul yiwen yettwali iman-is c'est une star. Ad iruḥ ad tuciḍ, ad tiliḍ keččini l'entraîneur en chef, tesɛiḍ carte blanche, et cetera. Mais ad tuciḍ ad k-yeɛwej, ruḥ tselḥut keččini. C'est pour ça ilaq ad yili s leḥder, kullec ad yetteddu s leḥder bac akkenni tarbaɛt ad tebnu iman-is sur de bonnes bases. Donc, voilà, nekk icebba-yi-d Rebbi, d ayakini, ur d-ttruḥun ara les joueurs à la JSK, ay ma yeqqel-d, les grands joueurs ur d-ttruḥun ara à la JSK, ay ma teqqel-d les victoires-ines, ad ttekki la compétition africaine, imi ad ttekki la compétition africaine, les joueurs nniḍen ḥemmlen ad ruḥen ar trebbuyaɛ yettekkin i compétition africaine, parce que c'est une expérience, d amkan anda ara ten-walin leǧnas nniḍen. Mi ara tura tesleɛbeḍ kan dakini gar-ak d l'USMA, d Muludya Wehran, d winna akkit, mbeɛd ajewwir-nni ulac wa t-yessinen. Mi ma yili compétition africaine, divine, ma yetturar mliḥ, ad t-remarquin les médias, mbeɛd ad t-remarquin les recruteurs, les managers, et cetera, et cetera, bac ad t-awin ad yurar, ad yesɛu une expérience internationale. C'est très important. Asmi ara d-tuɣal l'image n la JSK ad ttekki i les compétitions africaines, ad ttmerẓan les joueurs bac ad d-ruḥen ar la JSK, ad stenyin leɛqud yid-s, imi ara ten-solliciter. Mais en attendant, il ne faut pas croire ad truḥeḍ ad d-tawiḍ un très grand joueur, ad s-tiniḍ iyya ɣer la JSK, alors c'est instable. Ar tura, mazal ur d-iban ara, parce que tura nwali les trois premiers mois ara d-yilin la compétition, dinna ad d-ibin ma tella la stabilité neɣ xaṭi. Ma tella la stabilité, d lɛali, ma llan les résultats diɣen, d lɛali. Mulac, icebba-d Rebbi, c'est, ad nuɣal ar zik, ad nuɣal ar tufa n zik. Donc c'est très important amek ara xedmen tarbaɛt. Ttwaliɣ dihina yiwen yekteb-aɣ-d Robot, yenna-d il faut un groupe. Oui. Azul, Kader Taberkan, di talwit, azul, azul fell-awen akkit. Acu awen-d-iniɣ, nekk, tenniḍ-d il faut un groupe, c'est vrai. Iseggasen-agi ineggura ur tessaweḍ ara la JSK ad texdem une équipe type. Acḥal n iseggasen, acḥal n iseggasen. Deg wasmi yella Franck Dumas, nettabaɛ akka ad nwali ad d-ssufɣen une équipe type, ur ssawḍen ara ad d-ssufɣen une équipe type. Yernu, à la fin de la saison, ad serrḥen i waṭas les joueurs, umbeɛd, wala teṭṭfeḍ, wala terreḍ i l'équipe type. C'est ça le problème diɣenni, tarbaɛt n la JSK. Il faut une équipe type dès le départ. Umbeɛd, wiyaḍ, c'est des remplaçants, c'est des remplaçants. Et ma dayen twalaḍ yiwen i l'équipe type, il ne marche pas très bien, kkes-it, place i wayeḍ. Donc, icebba-d Rebbi akkagi, tilufa ma lḥant akkagi, c'est bien. Ttwaliɣ dihina, Cikur yenna-d Walter Boualia, heddren fell-as ma t-id-awin, ur neẓri ara ma t-id-awin, jusqu'à présent, ur d-iban ara. Ass-agi deg uɣmis compétition, wwin-d awal fell-as, nnan-ak imahat tarbaɛt n la JSK atan txeddem lmeǧhud-is bac ad t-id-tawi, mais jusqu'à présent, ulac. Ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ma yella tconclu yid-s bac ad t-id-tawi, ad yurar di terbaɛt n la JSK. Voilà, donc, d acu ara d-nini, pour le reste, atan les entraînements ttɛeddayen akken iwata. Nwala l'ambiance de travail à travers les photos i d-txeddem la communication n la JSK. Nwala belli ils sont motivés les joueurs, c'est dans une bonne ambiance. i tettheggi terbaɛt la JSK i la saison i d-iteddun. Nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ, au moins ad tfaki podium aseggas-akini zdat-neɣ. En attendant, ad tawi les titres. Ass-agi tella-d normalement une conférence de presse, les joueurs, le staff technique. D acu ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara akkit d acu i d-yellan. Azekka ad nuɣal ɣur-s, ad nwali d acu i d-hedren. Nekk ur ḥdireɣ ara, ur rziɣ ara, donc ur ḥdireɣ ara, ur zmireɣ ad wen-id-hedreɣ fell-as. Arma d azekka ad d-binen d acu i fi hedren. La page officielle n la JSK ur d-tewwi awal fell-as. Donc, voilà. Ad nerju ar azekka, ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nettmenni d tadwilt i wen-iɛeǧben. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.